Kmalu ta meyah qmita so uda ta Taiwan, ado kndudu egu riyung kana so rudan, kika meyah pccikun 長照2.0 ka sihur duri, kika 中華郵政 meyah tuuman duri meyah qmlahang kana hiyi na rudan, kika dungus na nedun so mmteru 15 kawas de, ado egu riyung kana so pauhun na, de ki yahun daha pspun ma desun daha thiyaq, meyah ta qmita ka sibung nii. So meniq ta Taiwan ta kndudu egu riyung ka rudan, kika egu ka rudan de yahun daha pdayo, kika spluun daha qmita, ma kmalu kana so qmita so pqlahang so oda rudan duri. So meniq ka 中華郵政 yah tuuman meyah dmayo qmlahang kana so rudan, desun daha so thiyaq. Do egu riyung kana ka seediq bahang kari ma mqaras riyung, do duma naq seediq 1000, ado so ini pntena ka gaya uka brahan meyah msupu thiyaq. 我贊成啊，但是有時候如果說我們跟漢人在一起的話，有些很陌生啊。 Mrengo kari ka 中華郵政, so kngga na Taiwan niqan maha mmteru mang kana ka rudan. Kika dungus na de meyah psupu kana ka rudan, ma saan daha thiyaq, ma ini angal pila. 今年我們就增加65歲以上的保戶，這些銀髮族的，我們會請全國各地的郵局辦一些踏青的活動，老人的健康活動這樣。 Mrengo kari ka Simong, so dungus na meyah pqlahang so hiyi na rudan, asi naq niqan ka seediq knkela ma mkela so smalu kana so oda ma meyah tnggesa duri. Nedun so wano mosa so sprigo ma mosa mkkesa maha ini pntena ka dungus na. Kika niqan naq krasun daha pqlahang hiyi na rudan kana ka seediq. 當我們樂見這個郵局針對他的這個65歲以上的這個壽險戶，做這個所謂的踏青聯誼的這個活動，可是實際上是不是符合現在台灣的這個長照的這個規定，我覺得這可能還必須要再去進一步的做檢視。 Mneru kari ka 中華郵政 so kngga na ka Taiwan niqan kingal mang daha mahan kbekuy hari ka yubing, mosa hmadut ka patis de kmalu qmita kana so rudan. So kngga na ka Taiwan ta ado egu riyung kana so rudan daha yahun daha pqlahang ma pdayo duri, kika bobo na kami naq mahan idas maha mmteru ali ndaan kawas, maha niqan mmteru 15 kana so yahun daha plawa kana ka rudan, msupu mosa thiyaq, kisi maha qlasun kana so lnglungan na rudan. Snalu na Iwan Awi.